Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. Sentence final particles with pronunciation and tones. The most important thing is to remember who you are speaking to. You should only use it with very close friends or people of a similar age. Using it with adults, strangers, or in a formal setting can sound very rude. Ja, ja. Soft, warm, and feminine affirmation. Ja is gentle and agreeable. Ja is lighter and more playful, cute. Of course, I'll definitely come. ได้จ้ะหนูมาแน่นอนได้จ้ะหนูมาแน่นอน Of course, I'll definitely come. ได้จ้ะหนูมาแน่นอน I know. รู้แล้วจ้ะรู้แล้วจ้ะ I know. รู้แล้วจ้ะ So cute. น่ารักจ้ะน่ารักจ้ะ So cute. น่ารักจ้ะ T. Urges or persuades someone gently. Come on, just do it, or please just. Just go, it'll definitely be fun. ไปเถอะสนุกแน่นอนไปเถอะสนุกแน่นอน Just go, it'll definitely be fun. ไปเถอะสนุกแน่นอน Just smile, don't make that face. ยิ้มเถอะอย่าทำหน้างั้นยิ้มเถอะอย่าทำหน้างั้น Just smile, don't make that face. ยิ้มเถอะอย่าทำหน้างั้น Just stop, I'm already tired. หยุดเถอะเหนื่อยแล้วหยุดเถอะเหนื่อยแล้ว Just stop, I'm already tired. หยุดเถอะเหนื่อยแล้ว Yeah. Emphasizes or highlights something, similar to like or I mean in casual English, also used to point something out. This one right here is exactly what I want. อันนี้เนี่ยแหละที่ฉันอยากได้อันนี้เนี่ยแหละที่ฉันอยากได้ This one right here is exactly what I want. อันนี้เนี่ยแหละที่ฉันอยากได้ This person can do anything. คนเนี่ยนะทำอะไรก็ได้คนเนี่ยนะทำอะไรก็ได้ This person can do anything. คนเนี่ยนะทำอะไรก็ได้ That's exactly the problem right there. มันเนี่ยแหละปัญหามันเนี่ยแหละปัญหา That's exactly the problem right there. มันเนี่ยแหละปัญหา Sa. Add sharpness or finality. Just do it already, or emphasizes a completed, decisive action. Just throw it away. No need to keep it. ทิ้งซะเลยไม่ต้องเก็บทิ้งซะเลยไม่ต้องเก็บ Just throw it away. No need to keep it. ทิ้งซะเลยไม่ต้องเก็บ Just tell him already. Don't be scared. บอกไปซะอย่ากลัวบอกไปซะอย่ากลัว Just tell him already. Don't be scared. บอกไปซะอย่ากลัว Just stop it already. หยุดซะทีหยุดซะที Just stop it already. หยุดซะที Le. Strong emphasis on a conclusion or contrast. That's exactly it, or precisely that. This is exactly what I needed. นี่แหละที่ฉันต้องการนี่แหละที่ฉันต้องการ This is exactly what I needed. นี่แหละที่ฉันต้องการ He's the one who did it.
เขาแหละที่ทำเขาแหละที่ทำ He's the one who did it. เขาแหละที่ท Money is exactly the problem. ำเงินแหละปัญหาเงินแหละปัญหา Money is exactly the problem. เงินแหละปัญหา ด้วย adds also to as well at the end, includes the speaker or adds something extra. I'm coming too. ฉันไปด้วยฉันไปด้วย I'm coming too. ฉันไปด้วย It's delicious too, you know? อร่อยด้วยนะอร่อยด้วยนะ It's delicious too, you know? อร่อยด้วยนะ One more for me too, please. ขอด้วยคนหนึ่งขอด้วยคนหนึ่ง One more for me too, please. ขอด้วยคนหนึ่ง God die. Expresses acceptance or flexibility. That's fine, or whatever works. Staying home is fine too. อยู่บ้านก็ได้อยู่บ้านก็ได้ Staying home is fine too. อยู่บ้านก็ได้ Anything is fine, I don't mind. เอาอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้ Anything is fine, I don't mind. เอาอะไรก็ได้ Tomorrow works too. พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ Tomorrow works too. พรุ่งนี้ก็ได้ Mung, mai. Mung is maybe, I think, probably, uncertainty. Mai is casual form of mai, used for yes-no questions. He'll probably come, I think. เขาจะมามั้งเขาจะมามั้ง He'll probably come, I think. เขาจะมามั้ง Wanna go together? ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม Wanna go together? ไปด้วยกันไหม Is it good? อร่อยไหมอร่อยไหม Is it good? อร่อยไหม Oi. Stronger and more aggressive version of oi, used to express strong surprise, frustration, or to call out to someone loudly. Hey, what are you doing? ให้โว้ยทำอะไรอยู่ให้โว้ยทำอะไรอยู่ Hey, what are you doing? ให้โว้ยทำอะไรอยู่ That's way too expensive. แพงโว้ยแพงโว้ย That's way too expensive. แพงโว้ย You're so slow, come on. ช้าโว้ยช้าโว้ย You're so slow, come on. ช้าโว้ย Noi. Softens a request, makes it sound polite and less demanding, like a little or please in English. Could you help me a bit, please? ช่วยหน่อยได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหม Could you help me a bit, please? ช่วยหน่อยได้ไหม Just wait a moment, please. เดี๋ยวก่อนหน่อยนะเดี๋ยวก่อนหน่อยนะ Just wait a moment, please. เดี๋ยวก่อนหน่อยนะ Could you move over a little? ขยับมาหน่อยได้ไหมขยับมาหน่อยได้ไหม Could you move over a little? ขยับมาหน่อยได้ไหม Eng. Means by oneself, itself, or adds the nuance of naturally, it just happened that way, on its own. You can do it yourself. ทำเองได้เลยทำเองได้เลย You can do it yourself. ทำเองได้เลย It just disappeared on its own. มันหายไปเองมันหายไปเอง
It just disappeared on its own. มันหายไปเอง I figured it out on my own. รู้เองแหละ รู้เองแหละ I figured it out on my own. รู้เองแหละ Tedious. Intensifier meaning really quite, or in one go, all at once. Emphasizes completeness or intensity. Done all in one go. เสร็จทีเดียวเลย เสร็จทีเดียวเลย Done all in one go. เสร็จทีเดียวเลย Really quite expensive. แพงทีเดียวเลย แพงทีเดียวเลย Really quite expensive. แพงทีเดียวเลย Ate it all up in one go. กินหมดทีเดียวเลย กินหมดทีเดียวเลย Ate it all up in one go. กินหมดทีเดียวเลย All sentence. Da, da. Soft, warm, and feminine affirmation. Da is gentle and agreeable. Da is lighter and more playful, cute. ได้จ้ะ หนูมาแน่นอน รู้แล้วจ้ะ น่ารักจ้ะ T. Urges or persuades someone gently. Come on, just do it, or please just. ไปเถอะ สนุกแน่นอน ยิ้มเถอะ อย่าทำหน้างั้น หยุดเถอะ เหนื่อยแล้ว Nya. Emphasizes or highlights something, similar to like or I mean in casual English. Also used to point something out. อันนี้เนี่ยแหละ ที่ฉันอยากได้ คนเนี่ยนะ ทำอะไรก็ได้ มันเนี่ยแหละปัญหา Sa. Add sharpness or finality. Just do it already, or emphasizes a completed, decisive action. ทิ้งซะเลย ไม่ต้องเก็บ บอกไปซะ อย่ากลัว หยุดซะที Le. Strong emphasis on a conclusion or contrast. That's exactly it, or precisely that. นี่แหละที่ฉันต้องการ เขาแหละที่ทำ เงินแหละปัญหา Due. Adds also to as well at the end. Includes the speaker or adds something extra. ฉันไปด้วย อร่อยด้วยนะ ขอด้วยคนนึง God die. Expresses acceptance or flexibility. That's fine, or whatever works. อยู่บ้านก็ได้ เอาอะไรก็ได้ พรุ่งนี้ก็ได้ Mung, mai. Mung is maybe, I think, probably, uncertainty. Mai is casual form of mai, used for yes-no questions. เขาจะมามั้ง ไปด้วยกันไหม อร่อยไหม Oi. Stronger and more aggressive version of oi, used to express strong surprise, frustration, or to call out to someone loudly. ให้โว้ยทำอะไรอยู่ แพงโว้ยช้าโว้ย Noi. Softens a request, makes it sound polite and less demanding, like a little or please in English. ช่วยหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก่อนหน่อยนะ ขยับมาหน่อยได้ไหม Eng. Means by oneself, itself, or adds the nuance of naturally, it just happened that way, on its own. ทำเองได้เลย มันหายไปเอง รู้เองแหละ Tedious. Intensifier meaning really quite, or in one go, all at once. Emphasizes completeness or intensity. เสร็จทีเดียวเลย แพงทีเดียวเลย กินหมดทีเดียวเลย Sentence final particles with pronunciation and tones.